Katukad ti Basol. Tinapalabas, naamiris ni Ligaya anasken ang maisublin ken kuana ti farm. Taawan sa baling nga agnumar, nudi dagiti anak na. Asan ket ani Don Juan. Kinasarita na nga rod nila kay Masong, anasken nga agsubli di nagtipunan, tapno asikaswen na ti maipapan iti farm. Ket kalpasan dayta, ayaban na idan, ken ni bakit tumasa, tapno ijay dameten nga agnaed. Takan itumeten nga aginanada. Idi nakadano ni Ligaya iji nagtipunan. Kinasarita na ni Dinggas, akasapulan na titulong daytoy. Gaputa iti panagsublina. Sigurado nga agpaggad ti biyag na. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol! Kayat ko nga agsubli kanyak ti farm. Takayat ko ada tayo amin ti agnumar. Asaan kat ani Don Juan. Ligaya. Kayat ko atulungan nak. Tapno maamwak ti kinapudno. Anya ti may tulong ko. Kasapulak ti protection mo. Gaputa sigurado nga agpaggad ti biyag ko. Si Dada na katumulong kan ka, Ligaya. Agyamanak, Dinggas. Agtalag ka kanyak, Ligaya. Kat saan ka nga isagma? Ma'am Donna, saan ka pa yan nangal daw? Amangan no mabisin kan. Diyak kaya't timangan. Awan ganas ko. Gapo ka dito saan ang nagpakpakita ni Manong Boy? Gapo ta sa anak kanon nga iayatan. Saan kayo mata nagsarita may papaniti day tabanag, ma'am? Oo. Di kayag sangit, ah? Amangan no anya ti mapanagad iti customer. Sanya. Anya nga tanong mapantay iti ayan na. Kat agsarita kayo. Nasakit tinakam ko. Tain sukat na kini Joy. Ha? Agsaga na kanyak ni Joy. Kasto ti plano mi kani Adeline, Padre Mateo. May saday ting aramiden mi nga agtutubo diti simbaan. Ituloy mi agiwaras iti surat kontra droga. Ituloy mi tinarugyan day ti Francis Armida, Father. When Joy ken Adeline mayat dayta. Dakkel at tulong dayta para iti ili tayo. Kat kabayatan ti panagiwaras mi. Mga lukoy kami iti agtutubo ang makigrupo kada kami diti simbaan. Ket babaan iti day taawagas. Mailiklik da itan yaman abisyo, Padre. Nasayat launay. Dayta ti kayat ko ang mapasamak. Sapay la kumata adu ti maawis mi, Padre. Sapay la kumata ado ti makikapeng kada kami nga agtutubo, Padre. Sapay kumatakasta. Agditinulong tayo para iti pagsayatan nyo nga agtutubo. Ini marananti pa di Big Lord. Kanayon nga awan iti pagnanada na nga ura iti rabi. Naskan asapulan niyo. When, Big Lord? Jakaya tapaayan nak, Jonas. Ibatungpal mo ti kayat ko. Tapno sa anak ang makapungtot kan ka. When, Big Lord? Di kagdanag. Matungpal ti kayat mo. Ikan mi da apa di iti pagnakman na. Ikan mi iti bukol ti moging na. Dinggas, kas lamang lok-loko tayo nga. Anya? Taapayan na sa umday ta. Agiwaras tayo iti surat kontra droga. Ngamda kayo mati agiwarwaras iti droga. Di mo da kamatanday ta, dagimay. Saan nga buwali at adudua tamat? Awan mat sa buwali nga makangkangan. Uray pay. Nuan niya ti panunot mo, may papan iti day banag. Agtalin na adlatan iti panunot mo. Ay, kas ano mat nga men kat kas lalok-lokon tayo lang te bagbagya tayo. Huh?
Nagimay. Dahil te kotse ni boy. Nagpakan ni Gid. Sige. Surutin talat ta ida. Naiwaras tan dagiti kopya nga adda kadata, boy. Juan Arson, Dajayin da joy kan Adeline. Agpalaod da. surutin ta ida. Sige. Narigatan. Amangan no makasalaw da iti nakadroga. Adun ti naiwaras tayo a kopya iti daytoy a barangay. Mala, agsubli tayon. Tapno makaina na kayon ka ni Adeline. Tane, ada pa'y duty yun no rabi eh. Ala, agsubli tayon. Ket itulod kayo ni Jedagosyo. Sige, intayo nga rodin. Dumagas kami bit iti simbaan, anti dagimay. Sige, at kalpasan na, agawit kayon nga diagos. Itulod ko to ida, nanang. Anya ter aramidan nyo dito eh. Ha? Da kayo. Anya ter aramiden nyo dito eh? Di mo isubli kanyak ti saludsod ko. Hello? Naimbag nga oras yo. Kumusta? Ataywan na kami dito eh, Joy. Mabiit lang. Ikak pa ida iti kopya. Ha? Oh. Atoy, sasagay sa kayo ha? Anya dito eh. Basaem. Tapag saya atam dayta. Basaan nyo ha? Boy, ing kami pa dito simbaan. Agkararag kami biit, sakbay ang mapantayo. Sino da dyan, babae? Ha? Awan bibiyang mon. Naglastogan at talaga daw tao. Kadam, Jonas. Basam dahi tapapil nga intadakan ka. Anya nga taday ti asuran. Inton Sabado, ag-meeting tayo simbahan ket nasayat na dumaray kayo. Juan Padre, umay kami to. Namnamaag ti dayo amin na. Juan Padre. Agyaman akno kasta. Alangarod tamapanak pa iti sa bali barangay. Tay pakamok da ito yabanag. Sige, Padre. Magandang kayo, Padre. Kaya ti pakamuyo pa ka dagiti kakadwa yung agtutubo, tuumay kayo amin. Juan Padre. Nabayagan na na sardeng, ti panagiwaras iti kastoy surat. Ngam apay nga addamanen? Inyawat ka na kami ti babae akadwa ni Boy. Big Lord. Aniya? Dahil dyan, Boy. Kung namlan saan nga illegal ti aramid na. Idinto tamay samod naglaklako. Iti marihuana. Agin sa santo dayjay aboy. Rinuker tumetlaeng ti kaunggan na. Ngayon, Big Lord. Sige, agin na kayon. Tada kamin kini Arson ti agluto. Tayton makariing kayo. Mangan kayo pay. Sakbay amapan kayo di ospital. Awan pagdanagan nyo. Tanaimas ti luto mi. Juan Arson, amok dayta. O sige nga rod. Ing kay agluton, ting ka maginanan. Kan mangan kay tumatan sakbay pumanaw kayo. Tamaturog kami iti innam nga oras, sakbay nga trabaho kami. Sige, itulog kayo to. Tarabiin tumat gaya man no yung kayag trabaho. Saanan, boy? Mataktak kayon. Noan niya timbaga ni boy. Tungpalan na. Uray mataktak kami. Bastawan ti dakas ang mapasamak kada kayo. Ala, yung kay maturugan. Tapno makaina na kayo. Nagre-ring ti telepono. Sigurado nga dama na nag-order. Happy House, hello. Inawagan ka sa mansyon mo. Ngam ko na tinakasarita nga dagar dita happy house mo. Iso nga inawagan ka. Anya ti ibagam kanyak? Saan mun sa metabambantayan dagiti agin lalaing at taom. Amom kadi nga giwarwaras ni Boy ti surat kontra droga. Aniya. Ha! Awan amo day taom. Oh,
Asan ti telepono? Anya jay ko nana. Agi warwaras ni boy iti surat kontra droga. Nupod no da ita. Agi karo kanyak ni boy. Amom kadino apay at imulong ni Boy nga agiwaras iti surat, amo. Gaputa siya, tinangibilin kan kuana. Aniya. Nasaysayata na makita ti tattao akas jay ti aramiden ni Boy. Ngam ti makita da nga aglaklako iti marihuana. Iti kasta, saan nga agatap dagiti tattao kan ka? Aniya. Agnanaad ni Boy kan ka, amo. Mailiklik ka iti atap. Asika ti pagtataudan ti marihuana dito'y ili tayo. Aniya. Isobaybay amlang ni Boy, amo. Saan na mabalin? Diyak magustuhan ti aramidan na. Tanya ti aramidam kan kuana, amo. Dosaag, babaan iti latigo. Di mo gandatan ti mangdangran kan kuana. Akas iti aramidam idi, amo. Gaputa siyak ti makalaban mo. Aniya. Balbalaagan ka, amo. Di mo gamdan at ang ran ni Boy. Tasana si katinang padakal kan kuana. Tinakal kalabanan dinggas. Tadi nakabailan. Labanan ka, no dangram ni Boy. Sige. Pumanaw ka iti sanga. Darasam! Tamangan no mapatay ka. Sipod nagbalinak nga alipores mo. Inaramid ko ti amin na kayat mo. Ngam no may papan kini Boy ti pagsasaritan. Makipinatayak. Kasto. Tinakalabanan dinggas. Tamangan no mapatay ka. Sige, Boy. Aglayon ka ni Jay kusina. Tamang rabii ka pa eh. Nangana ko ni Jay dagos da Joy, tatang. Inururay ka, boy. Gaputa kayat kung agsarita ta itinalapat. Sigudan nga mom ajak kayat titraidor. Oh. Ha? Latigo? Amo? Ang trinaidor nak. Trinaidor ka? Dinggas! Sikati mang saplit ken kuana iti latigo. Kas dusa na. Ha? Saplitan dak iti latigo? Adto iti latigo. Dinggas. Sige! Saplitan ni Boy iti sangwana. Ay, saan? Ay na! Ay, saan? Ay na! Ay, saan, amo? Saan? Masi ka kiniboy! Umadayo ka dito'y dagimay. Tamangan, no sikat ti pasaplit ko. Amok no apay nga pasaplit mo ni Boy iti mismo nga ama na amo. Kinapod no nakatda kami nga talo tinag-iwaras iti surat kontra droga. Sala nga ni Boy, talo kami! Dinggas! Saplit mo ni Boy! Ay, sige, siya ko ti saplitan dinggas! Sige, saplitan nakon. Basta saan mo nga saplitan ni Boy, ha? Sige tatang. Saplitan na kon. Aramidem ti kayat ni amo. Ay, saan, Boy? Ay, na, saan? Anak ko! Saan ko nga aramidan dayta iti anak ko? Ladingita ka mo. Sige, dagimay. Boy, hingkayon iti salad. Umakan, Boy! Intan! Dinggas. Awanan ka itibain. Umasot ka pa'y lang. Ngam nakapaturungan to'y paltog ko kan ka, amo. Sige, kalbitam day tapaltog mo. Tasikati umuna ang mapasag. Aniya. Amo, napudnuakan ka kas pasurot mo. Inaramid ko amin na pagsayaatan. Tamabutengak nga amangan no patayan nak.
Akas itinararamid mo kadagiti imuna at taom. Diyak kasapulan ti traidor akas kada kayo. San kami at traidor amo? Ngam no kasta ti pagpatinggaan ti pan nakaawat mo. Awan mabalin ko. Ngam jak kayat adang ram ti aginak. Tano kasta ti aramidam. San ka mapakawan? Ditakan amo. Traidor ka, Dinggas! Awanan ko itibain! Saan kayo pailang rumrumwar dito sa land? Urayan tayo makaturog ni Astor. Sakbaya pumanaw kayo. Eh, pumanaw kami? Wan, umadayo kayon dito eh. Diyak kaya tadangran na kay ni Astor. Ay, saan nga mabalin? No pumanaw kami, masapol nga kadwada ka adingkas. Tatang, no saan ka sumurot kada kami? Dito'y tayo nga rod aminan. Agpagad kayo nga aginan dito eh. Agan-anad kami, tatang. Dinggas. Diyak kaya't nga dadakas sa mapasamak kada kayo. Iso nga umadayo kayon. Dinggas. Mapan kayo iti adayo ang lugar. Tapno saan na kayo ang masapulan ni amo. Saan, Dinggas? Madek! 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 Napudot la ti ulo ni amo. Ngam inton bigat. Lumami iston. Ay, Nakasagana ak alumaban, tatang. Ay na, boy! Karkarong agdanagak iti kasta nga ibagam. Tumulong ak kini tatang amang salaknip kan ka, nanan. Ay, boy, anak ko. no kasta nga rod. Dublian tayo ti aganad. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo a napaulwan. Katukad, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad, ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.